It's a new for YouTube channel here. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera amene utsogoleri wake ukudziwika ndikuyendayenda akupitilirabe kusakaza ndalama za boma zomwe zinkanathandizira mavuto ambiri amene dziko lino likumana nawo. Ngakhale analengeza kuti sayendanso kuchokera mwezi wa Novemba mchaka cha 2023 kufikira wa Machi mchaka chino President Chakwera monga muchizolowezi anapita ku dziko la Democratic Republic of Congo DRC posachedwapa komwe akuti anachita kuyitanidwa kuyambira mwezi wa Novembawo kufika pano maulendo amene mtsogoleriyo wayenda wogwiritsa ntchito ndalama zokwana 2 billion kwacha. Izi ndikuphatikiza maulendo amene wakhala akuyenda mdziko muno pa nthawi imene anayimikira kupita mayiko akunja kamba kakuti panalibe misonkhano iliyonse. Mtsogoleriyo anagwiritsa ntchito ndalama zokwana 300 million kwacha msabata imodzi yokha kuchoka pa 14 January chaka cha 2024 pamene anapita ku ATAYA komwe anakapitilira kukakhala nawo pamwambo wokumbukira ntchito imene mmodzi mwa anthu amene anamenyera ufulu dziko lino a John Chilembwe anagwira mboma la Chitazulu. Msabata imeneyi akuluakulu ena aboma komanso mbali yake yachitetezo akhala akugonekedwa ku mahotelo komanso malipiridwe chakudya malo ogona komanso mapasidwa ma allowance tsiku ndi tsiku. Mtsogoleriyo anagwiritsa ntchito ndalama zokwana 300 million kwacha msabata imodzi yokha. Malingana ndi malipoti ena ochoka ku State House iko mtsogoleri wa dziko linoyo ndi mkazi wake salandira allowance ina iliyonse ayi akakhala kuti kuyenda mdziko muno koma amalipidwa ndalama yambiri akakhala kuti wopita mayiko akunja. Chitsanzo ndi ulendo wake omwe anapita ku dziko la DRC posachedwapa komwe anakakhalako masiku okwana 4. Malipoti ena akuonetsa kuti mbali ya boma imene imakonzekera zakayendedwe ka mtsogoleri wa dziko linoyo yotchedwa Department of Public Events sikugwiritsa ntchito ayi, ndipo m'malo mwake kuli mkulu wina wochoka ku chipani cha Malawi Congress Party MCP amene akumakonza malo ofikira mtsogoleri wa dziko linoyo. Ndipo pamwambo wina uliwonse akumapatsidwa ndalama zokwana 2 million kwacha. Kuyambira chaka chatha mu masiku 30 aliwonse mwa masiku 60 kapena kuti miyezi iwiri President athu Chakwera akhala sakukhala ku State House ku Lilongwe, ndipo masiku 25 aliwonse akhala ali kunja kwa dziko lino kutsutsana ndi zomwe akhala akumalonjeza iwowa kunena kuti pofuna kusunga ndalama za boma achepetsa maulendo awo onse opita mayiko akunja. Mawu awo iwowa amene anayankhula kumapeto a chaka chatha kunena kuti asiye kuyenda mayiko akunja mpaka mwezi wa Machi anabwera kamba kakuti mayiko akunjako kunalibe misonkhano imene inayimitsidwa kamba ka nyengo ya Christmas ndi chaka chatsopano. Pamene zochitika zayambika ndi pamene iwowa anamizira kuti achita kuyitanidwa ku DRC. Chonsecho anati sayenda mpaka mwezi wa Machi wa chaka cha 2024. 900 million kwacha igwiritsidwa ntchito mwezi wa Novemba wokha. Malipoti ochokera ku State House komanso ku office ya Accountant General akuonesa kuti mwezi wa Novemba wokha chaka chatha President Chakwera agwiritsa ntchito ndalama yokwana $240,000 yomwe mmakwacha ndi pafupifupi 408 million kwacha pa ulendo wawo wopita mdziko la Saudi Arabia komwe amakasayinirana mgwirizano womanga msewu wamakanjira mboma la Mangochi komanso ku Egypt komwe anakakhala nawo pa chiwonetsero cha malonda. Ndalamayi inali yopangira hayala ndege ma allowance kwa anthu onse omwe anapitako kumalowa ndi malo ena ogona. Masiku ano anthu ogwira ntchito ku State House akumakwera ndege munjira ija amati ya business class, ndipo nduna wa zachuma unalipira anthu wa ma allowance ndi zina kumachitanso kuti boma la Saudi Arabia linali litawalipira kale anthuwa. Anthu amene anatengedwa pa malendowa ndi monga mafumu ochoka mboma la Mangochi, akuluakulu ena achipani cha MCP komanso aphungu angapo aku Mangochi.
zikumveka kuti a president athu achakwera analandira ndalama zokwana $20,000 yomwe m'makwacha ndi pafupifupi 20.2 million kwacha ngati allowance yawo, ndipo akuluakulu ena amalandira ndalama zapakati pa $5,000 ndi $17,000. Asanapite mdziko la Saudi Arabia, a president achakwera anali ndi zochita zina mdziko muno komwe anakakhala nawo kumwambo wotchedwa National Unity, ndipo ndalama zimene zinagwiritsidwa ntchito kumeneku ndi zokwana 150 million kwacha. Ndalama ine yokwana 50 million kwacha inagwiritsidwa ntchito kuti a president achakwera akasewere nawo golfo ku Lilongwe Golf Club, pamene dziko lonse limakumbukira kutha kwa nkhondo yachiwiri ya dziko lonse. Kuchokapo pa 16 Novemba mchaka cha 2023, mtsogoleriyu anakhazikitsanso ndondomeko ya Agcom 2 ku Mchisi, ndipo ndalama zokwana 120 million kwacha zinagwiritsidwa ntchito. Ndalamayi ndikulipira mafuta oyendera, achitetezo komanso ma allowance a anthu amene anakakhala nawo kumwambo. Tsiku lotsatira pa 17 Novemba mchaka cha 2023, a president achakwera anakakhazikitsanso sabata yokumbukira anthu aulumali yotchedwa makoha, ndipo pa 23 Novemba mchaka cha 2023 anakwera ndege kuchoka ku Lilongwe nkupita boma la Salima, kumene amakakhala nawo pamwambo wotulutsa asilikali ena amene anamaliza maphunziro awo apadera ku Malawi Armed Force College MAFCO. Mu mwezi wokhawo, a president athu achakwera anagwiritsa ntchito ndalama zokwana 900 million kwacha poyenda kumachita kuti maboma amangochi Mchisi, Salima ndi Lilongwe anakanika kupatsidwa ndalama zokwana 300 million kwacha zakuti agwiritse ntchito. Mmene anachitira mwezi wa Disemba mchaka cha 2023, pa 2 Disemba mchaka cha 2023, a president athu achakwera anayitana akazembe amayiko osiyanasiyana kukachita nawo phwando ku State House, ndipo 5 Disemba anapita ku Capitol Hill kumene akuti amakakhazikitsa ndondomeko ya Civil Service Medical Scheme, ndipo pa 7 Disemba anapita ku BICC komwe anakachita nawo mapemphero a mvula, ndipo kenako anakwera ndege kupita ku Blantyre kumene anakakhala nawo pamwambo wokumbukira za ufulu. Mu nyengo ya Krismasi, a president achakwera anatenga banja lawo napita nawo ku Chikoko Bay mboma la Mangochi. Kumeneko ndalama zokwana 130 million kwacha zinagwiritsidwa ntchito, ndipo mwezi wa Disemba wokha mtsogoleriyu anagwiritsa ntchito ndalama zokwana 250 million kwacha. Ndalama yokwana 800 million kwacha yagwiritsidwa kale ntchito mu chaka cha 2024. Monga mwa chizolowezi, a president achakwera zakwanirisa zimene alonjeza ndi kamwa lawo paja kumapeto a chaka cha 2023. Analonjeza kuti sapitanso kumayiko akunja mpaka mwezi wa Machi uthe. Komatu ayi izi sizili choncho, popeza iwowa anapita kale ku dziko la DRC pa 19 January mu chaka cha 2024, komwe anagwiritsa ntchito ndalama zokwana $130,000 yomwe m'makwacha ndi pafupifupi 221 million, zomwe mwazina ndikupangira haya la ndege. Asanapita ku DRC, anthu ogwira ntchito ku State House akhalali ku chigawo chakumwera pamodzi ndi a president achakwera kwa masiku 10, pamene ndalama yokwana 350 million kwacha inagwiritsidwa ntchito. Pa 14 January mu chaka cha 2024, a president achakwera anachoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre pogwiritsa ntchito ndege ya asilikali, ndipo pa 15 January anali ali ku Chilazulu, pa 17 anali ali ku Chikwawa ndi Palombe, ndipo pa 18 January anapita ku Mulanje. Kuchoka ku Mulanje kumene anapitilira kupita ku DRC. Mu masiku amene anayenda maboma atchulawa, mtsogoleriyu anagwiritsa ntchito ndalama zokwana 450 million kwacha, ndipo kuphatikiza ndi ndalama zimene anagwiritsa ntchito popita ku DRC, ndiye kuti a president achakwera
agwiritsa ntchito ndalama zapakati pa 600 ndi 800 million kwacha mu chaka chatsopano chokhachi. Ndalama yokwana 2 billion kwacha imene a president Chakwera akhala akugwiritsa ntchito pa maulendo ena amene alibe phindu kwenikweni ku chitukuko cha dziko lino, akanatha kuthandizira zinthu zosiyanasiyana monga kugulira mankhwala mzipatala za dziko lino amene akusowa kwambiri, komanso kuthandizira kuchepetsa njala imene yasausa mabanja ambiri mdziko muno pakadali pano. Zitsanzo ndi monga 2 billion kwacha ikanatha kugula matumba achimanga 50,000 olemera makilogalamu 50 ndi kupulumutsa amalawi okwana 200,000 amene akufa ndi njala pakadali pano. 2 billion kwacha imene yagwiritsidwa ntchito masiku 60 ikanatha kulipirira sukulu za ukachenjedwe amene akusowa thandizo la fees. Ikanatha kulipirira 8,000 secondary school amene asiya maphunziro awo panjira kamba ka mavuto adzachuma. Ndalama imeneja ikanatha kugulira mankhwala mzipatala zokwana 10 mdziko muno kwa miyezi 3 ndi kupulumutsa miyoyo ya anthu amene amangofa ndi matenda akuchidzika kamba kakusowa kwa mankhwala. Ndalama imeneja ikhoza kumanga mablock 25 ophunziramo kapena zipatala 10 komanso kumalizitsa chipatala cha kansa mzinda wa Lilongwe kuti matendawa azichisidwa konkuno kusiyana ndi kupita ku India komwe ambiri sakwanitsa mdziko muno. Koma ayi ndithu chomwe mtsogoleri wathu wa dziko lino amasankha ndi kuyenda maulendo amene ambiri mwa iwowa satipindulira pa moyo wathu ndi chomwe cha dziko lino.